ka otloloha re le Studio 10 Auckland Park Johannesburg moifo wa ditaba tsa Sesotho boetse o ntse o tlala seatla le phirimaneng ena ditlo tsa tsona di a latela. President Nchae re advocate Dumaboko o ka re thusa ka kganya ya ipelegeng ka gore bana ba botlhe ba ba graduatileng ko di tertiary ba tabogile ka hamara ga ipelegeng ka gore ga gona ditiro. Re utlisetsa tsa moraorao naheng ya Botswana, Mozambique le America ka mora dikgetho tse akaretsang dinaheng tsena. I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Modulasetulo wa mehleng wa EFF Advocate Dalimpofu o iphumanetse le haele letjha la dipolotiki. Kupa setjhaba kaofela se tshwarane ka matsoho di-SGP batswadi ba seponisa bo masepala re sebetse ka matla hore re stop ntho ena. Barutwana ba sekolo sa primary sa Ihobe se Bloemfontein provinceng ya Free State ba amohetswe sepetleleng ka mora hore ba je dikuku le di-chocolate tse ho belelwang hore di ne di na le tjhefu. We can beat Uganda even if we have to go to Uganda. At the other side, I think they are full of confidence now. Dipapadi mokwetlisi wa Bafana Bafana o phatlaladitse sehlopha se tlang ho bapala le Uganda le Sudan Borwa. Dumelang ba haeso la moetswe ka dietla tse mofuthu kgasong ena ya ditaba tsa Sesotho SABC 2 punya matsoho ke tsamaya le Mpotini. Tsona re dithagola semmuso ka ditaba tse reng mo etapele wa EFF Julius Malema o lebile Botswana moo a tla ba le kabelo moketeng wa tlhomamiso mo presidente ya sa tswa kgethwa Advocate Dumaboko. Mmuso wa Botswana o phatlaladitse tokomane e dumelang Julius Malema, Floyd Shivambu, Bridget Motsepe le batho ba bang ba supileng ho kena naheng ena ka mora ho thibelwa ho latela boipiletso ba bona ba ho ketolwa ha mmuso naheng eo ka 2014. Article hlakoreng le leng ba ai ba naha ena ya Botswana ba hlahisitse maikutlo a fapaneng ka mora ho kgethwa ha mopresidente wa bona. Batswana ba ipakanyeditse go amogela puso e ntšha e eteletseng pele ke lekoko la Umbrella for Democratic Change. Ba le bantsi ba solofela gore se ra gore ke gone ga ditiro di tla tlholwa ka bontsi bogolo segolo mo bašweng ba ba sa direng. Re expecta gore ya ka President Nchae re advocate Dumaboko o ka re thusa ka kganya ya ipelegeng ka gore bana ba botlhe ba ba graduatileng ko di tertiary ba tabogile ka hamara ga ipelegeng ka gore ga gona ditiro. Ha ke ra gore ga gona ditiro mo Botswana bathong bana ba ke bona ba nka beng ba bereka mo maphateng a gore menta eleng gore ra sotlega. Bangwe ba solofela gore ba dire dipuso ba okelediwe dituelo. Go matlhabisa ditlhong gore ga o bereka le mo direla puso o bo ka se go kgone gore ka tsena mo Nnando se wa gona go ja o sa kgone gore ka tsena mo Wimpy o e utlwala fela o e bona hela o bona diboard tse di tona di billboard gore Wimpy teng ka mme go le thata gore o ka tsena so re expect jalo gore re ka bona dituelo tse di botoka ka puso e ntšhwa. Bangwe ba solofela gore puso e tle ka mananeo a nna mo laluba kwa metsemagaeng. Re sotlwa ke lenyora la dikgomo re na di diba tse dintsi thata tse leng gore re se re thuswe ka tsone. So go tsena go tla go tokahatsa matshelo a rona ka kwa. Batswana ka diketekete tsa bona ba solofela go kokwana mo Gaborone National Stadium go tla go iponela fa presidente wa borataro wa Botswana a tla ba tlhongwa semmuso e leng Advocate Dumaboko. Itumeleng Khajane, SABC News, Gaborone, Botswana. Tsitsipano e ntse ya tanaheng ya Mozambique nakong yana eo matsholo a kgahlano le sephetho sa dikgetho a ntseng a tswela pele. Mekga ya bohanyetsi e kgahlano le phatlalatso ya komishene ya dikgetho ya hore mokga wa Frelimo ke ona o hlotseng dikgetho. Dikgwebo di amehile mme bahlanka ba sepolesa e sa le baleka ho kgutlisetsa maemo setlwaeding. Modulasetulo wa SADC e leng mopresidente wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa o bitsitse kopano e potlakileng bekeng e tlang motsemoholo Harare. Mopresidente Cyril Ramaphosa o re mmuso o teng ha jwale o itlama hore o tla tlotla le ho baballa nalane ya bahale ba bileng le kabelo ya mantlha tokolohong ya naha ena. Mopresidente o entse boitlamo bona tshebeletsong ya ho khurumulla seemahale sa morena Shaka boemafofaneng ba matjhaba ba King Shaka Durban. It is
An important day because today we raise the glory of King Shaka Kasenza Ngakona, the founder of the great Zulu nation. King Shaka was a warrior king. He was a unifier, an outstanding leader, a reformer, and a nation builder. Ditaba ka puo ya marena ya Sesotho di tswela pele ho SABC 2. Modulasetulo wa mehleng wa mokga wa EFF Advocate Limpofu ke setho se setjha sa mokga wa Umkhondo wesizwe. Mpofu ebile modulasetulo wa EFF nako ya dilemo tse 5 mme o kena lenane la baetapele ba bang ba EFF ba seng ba ikamahantse le mokga wa MK. Puisano le lefapha la ditaba la SABC Mpofu o bolela ha dumela hore MKP ke yona fela e tlang ho tlisa kopano le tokoloho. Dikgweding tse ka bang tse pedi tse fetileng, motlatsamopresidente wa mehleng wa EFF Floyd Bambo o ile a ikamahanya le mokga wa MK e leng se ne se sa lebellwa. Ho tloha moo EFF ile ya nna ya tswela pele ho lahlelwa ke baetapele ba yona ba kena MKP jwale ke Advocate Limpofu. I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Mpofu bulela ha bile le kabelo e kgolo ho theweng ha MKP antse a le ka hara EFF. Something that your viewers might not know is that there was a time when former President Zuma and I were the only people who knew about this project of the formation of MK, because we had discussed after the 2022 conference of the ANC. I haven't, to be fair, and I have tried to reach out to him, but you know, it's not. There's no need to inform anyone at any particular time. Julius Malema o ntse maikutlo ho X ka mohato ona wa Mpofu wa ho tswa mokgeng. Jwale potso ke hore na ebe tsena tsohle ke qaleho ya ho fela EFF. Kgoding e tlang ho lebeletswa EFF e tla tshwara seboka sa ho kgetha baetapele bo botjha. Mwe jwale re khutlela ntlhenyane ya rona ya sethatho mo re tlang ho buisana jwalo le mohlophisi ya moholo wa ditaba tsa matjhabeng kwano ho SABC yana le bitso la hae ke Sophie Mokoena. Mme wa Mokoena ke o amohele ditabeng tsa rona tsa Sesotho. Mona naheng ya Botswana mo tsatsing la hosane ho tla hlomamiswa mopresidente e motjha wa naha ena. Duma Bokwe o ile a kgethwa bekeng tse fetileng ka mora ho ba naha ena e dikgethong. Tebello ke hore baetapele ba lebatowa lena le ka borwa ba tla romela manqosa kapa boemedi ba bang patlatla ho tla ba le Batswana ho keteka letsatsi lena la bohlokwa. Ka hara Afrika Borwa re lebeletse hore Afrika Borwa e tla romela motlatsamopresidente Paul Mashatile ho emela naha ya Afrika Borwa. Ka lehlakoreng le leng jwale ka ha o tla hopola hore moetapele wa EFF Julius Malema o ile a nkelwa qeto ya hore a se etele naha ena ya Botswana dilemong tse mmalwa tse fetileng ka mora ho ba moetapele wa mehleng wa naha ena Ian Khama a bolele hore o hlohlelletsa ho phetholwa ha mmuso. Empa tsatsing la kajeno re ile ra bona ho etswa phatlalatso ya hore moetapele e motjha wa naha ena o nkile qeto ya hore batho bohle ba neng ba thibetswe haholoholo ba hlahang Afrika Borwa ho tla ka naheng ena ya Botswana ba ka nna ba etela naheng ya Botswana. Ebile ho bile ha ba phatlalatso ya hore moetapele wa EFF Julius Malema o tla ba teng ho hlomamisweng ha Duma Boko. Ntlha engwe ya bohlokwa ke hore sena se tla nakong eo ha o sheba naha ela ya Mozambique ho nang le mathata ka mora ho ba ho be le dikgetho. Mokgatlo wa karolo ena e ka borwa SADC o tla tshwara kopano ya tshwanyetso bekeng e tlang Harare Zimbabwe ho lekola bothata bo renang ka hara naha ya Mozambique. Ha le naheng ya Amerika teng tsatsing la kajeno moetapele ya tla tswa mosebetsing e leng Joe
Biden o ile a bua kgetlo la pele ka mora dikgetho a amohela sephetho sa dikgetho a bile a kgothaletsa ma-Amerika hore a etse bonnete ba hore a ikamahanya le molao. O boletse hore ke nako ya hore demokrasi e rene mme ba tla tlameha hore ba amohele se etsahetseng ka hara naha eo. Sophie Mokoena, SABC News, Gaborone, Botswana. Jalo ka sa hlalositse mmui eo ke mohlophisi e moholo wa ditaba tsa matjhaba kwano ho SABC e leng Sophie Mokoena. Re atela pele. Barutwana ba ka bang 95 ba Free State ba fuwe kalafo sepetleleng sa Philinomi se Bloemfontein ka mora ditlaleho tsa hore ba jele dijo tse nang le tjhefu. Ba 33 ke ba sekolo sa primary sa Ihobe. Barutwana ba 33 ba sekolo se tlase sa Ihobe ba ntse ba le tlasa tlhokomelo ya dingaka ka mora ho ja dikuku le dichokolate tse felletsweng ke nako tse ho tlalehwang di rekilwe ho batho ba rekisang ka ntle ho sekolo. Batswadi ba halefileng ba ipileditse ho mmuso ho fumana tharollo tabeng ena ka potlako. Di-company tse wa a ke tsebe ntate o utlile o itse a ke tsebe ke mama ba ke ba ye go tsona zio checkwa nala ba zenzwa khona kuko le mona mo di etswang teng mme wa baahi ba ngongorehileng ba Mangaung ba batla mmuso o kwale mabenkele ohle a seng molaong. Kopa interference ya government ya masipala wa rona re kotse mangolo ho premier re kotse mangolo ho Totomakumi. They haven't responded, and even the mayor they haven't responded. Hobane batho ba shwile ko Gauteng ene re boletse gore re batlo e bone e tsala mo community ya rona. Lefapha la Thuto Free State le re le tshwengwa ke sekgahla sa dijo tse felletsweng ke nako provinseng. Re kopa setjhaba kaofela se tshwarane ka matsoho, di-SGP batswadi ba seponisa bo masipala re sebetse ka matla hore re stope ntho ena. Mara ho ntho engwe e bohlokwa ke hore dikolo le di-SGP le management ya dikolo ba etse bonnete ba hore ba khona hore ba regulate dintho tse rekiswang ka hara sekolo. Sepolesa se nkile ka mahahapa dijo tse rekiswang lebenkeleng le haufi le sekolo sena. Menyewe e se e butswe mabapi le taba ena. Ratela pele bakganni ba ditekesi tse nyenyane tsa e-hailing Gauteng ba re ba tshaba hore ba tla bolawa ho latela ditshoso tse jeleng sitsi tseo ho tlalewang di etswa ke bakganni ba ditekesi tse kgolo. Ditirelo tsa e-hailing tse di simolotseng go sale ka dingwaga tsa 2010 di fetotse selebego sa lephata la dipalangwa mo Afrika Borwa. Ditirelo tsa Uber, InDrive le Bolt ke maina a itsegeng mme di neela ka tirelo ya sepalangwa e bonako go na le tsa kagale tsa dibese le di-taxi. Se ke le fa bakgweetsi ba le mmalwa ba e-hailing ba totiwa le go bolawa ka gotwe ba gaisana le beng ba di-taxi go pega. And ho botlhoko o bona batho ba bantsho ba lwa le batho ba bantsho. Batho ba e-hailing ba sa kgona ho bereka ba lokologile. Le fa Taxi Alliance la tofatsa e-hailing ka go ba tseela bapagami le go ba tlhokisa lotseno e ganeditse gore maloko a yona a amega mo go kgarakgatseng bakgweetsi ba e-hailing. Go bile le operation ya di-e-hailing e ne e se mo molaong ka mogare ga country e diragetse for dijara tse 13 go sena le tokomane epe e batho ba ba e-hailing ba e tshotseng. Mme fela ba ira madi a mantsi madi a wa ba irile ke madi a tswileng ka mogare ga naga ya borona a ile go mafatsheng a kwa ntle. Le fa mopresidente Cyril Ramaphosa a saenile molaotlhomo wa go fetolwa ga molao wa dipalangwa, bakgweetsi ba e-hailing le ba di-taxi ba dumelana gore puso e goga maoto mo go diragatseng melao eo. We are having engagement with them now separately as different operators within the public sector. It's quite a sensitive area because for the longest time the minibus taxis have been running the business on their own. Puso e ka nne go gagamatsa tiragatso ya molao kwa mafelong ao bakgweetsi ba e-hailing ba totilweng teng. Offense Stimo, SABC News, Johannesburg. Jwala re bona hore mebaraka e sebeditse jwang ha JSE e ne e kwala hore nya bohlano thapameng ena.
Ranta e sebeditse hantle kgahlano le dolara ya Amerika. Diabo le tsona di sebeditse hantle. Dithekong tsa thepa oli e tala ya Brent ya sebetsa hantle nakong ena eo gauta le platinum tsona di sebeditseng hantle. Mmuyo ka ikopanya le rona ho social media ka hare ya fumaneha ho Facebook ka ditaba dikgang _X ke @ditaba_dikgang lo pheisa ditaba tsa rona ka video ya WhatsApp mme o ka subscribe ho YouTube ka SABC ditaba_dikgang. Khaso ena ditaba tsa Sesotho e fella mona kopana le moifo wa rona wa ditaba tsa Setswana ho sane ka yona nako ena lefu motaung wa latela ka bolipi ke yona taba. Mana monna ke le bua ba buimba dimo sa bili par shibile ka ka pa bo prima lona ka pa shabela o tlokomele hore ha o puletse buletse mpa shibile hona ka thekong o kena ka harona ha Pretoria sa mlelo hona ka mafikeng e tla fela puletse na tsa ha sala re shibile ho ona ho sane o tlokomele puletse na tsa sala itla ka re sa boholo ba province ya Free State accent excelora ka haro mafikeng mpa re shibile ka thoko ho mabopoteng ditule tse ding tse kgethileng ka hona ha e tla fela mafasane a shileng a duma ba probably ba se tlokomisa hore ha re shibile hona ka thekong sentse ke sa le hona ka pulo tse ikgethileng ka haro ho naha o tlokomele hore pula tse matla di tla ka mahadima a kotsi a re shebile hona ho sane mahadima a kotsi a hanele hona ka haro naha pula le maqhubu a matla a lewatla a hanele hona ka haro ho kapa o shabela a re shebile dikgrateng te mahlo ke di ala ha sa moto a re shebile ba Gauteng o tla hle o tshese ka ka mafasane a itse nga duma Pretoria e re thafela ho mashume a marara ka ofela ya re bala ka thaka ro Limpopo tlokomele hore tla hle o phole a re shebile hona ka polokwane sentse ke sa le hona ka lephalale teni re khadi tla re thafela ho mashume a mabedi a motse e re bong kaofela a re shebile hona ka Mpumalanga se salva hona ka Caroline dule tse kgethileng hona ka Middelburg se salvane e malahleni ho tlhokomele re tla hloi phole re khadi re thafela ho mashume a mabedi a motse e merara kaofela Fryhead o tla dula ka hona Lady Smith ka mafasane a itse dinga re duma le teng tla hlo phole Peter Marisburg se salva hona ka Olundo le teng o tla hlo phole re khadi re thafela ho mashume a mabedi a motse e tshiletseng kaofela maletswai wa jala ka hana ka Komani se salva ka no jolo o tla tlo tshise hona ha isale ka se bile hona ka qumba di khati di rita ho mashume a mararo a motse e meraro ka ofela re shebile hona ka Linksback o tla tlo tshise Putfordwest o tshise di khati di rita ho mashume a mararo a motse e metlana ka ofela boholo ba ka pa le bua ka mafatsane a itse nga duma apentelo ka Kurman le hona ka haro Kimbalo tla tlo tshise hona ha isale boholo ba khati di le ka udingwana fela ho mashume a mararo a re shebile boholo ba Free State teng ka mafatsane a itse nga duma so solo ditamating tse sa salwa ba le hona ka rovelkomo o tla tlo o tshetse fela he tikana tseng digrati di rita fela ho mashume a mabedi a motse e robedi ka ofela re shebile hona ka hare ho tamala kharipe le teng o tla tlo tshise sentse ke sala ka Bethlehem le teng o tlokomela re fela o tla tlo pholi digrati di rita fela ho mashume a mabedi a motse e mene ka ofela boholona ba North West ka dipula tse jetileng ha re shebile hona ka hare ho Ottosdale le teng o tlokomela re tla tlo o tshetse fela he tikana tseng a re shebile ka Mafikeng o tla jwala ka hona ka Vryburg le teng o tla tlo tshetse fela he jetileng digrati di rita ho mashume a mabedi a metse e robong kaofela ha re shebile hona ka Tosca ho tla jwale hona ka Taung o hlokomela hore tla hlotshise hona ha e sale ba bui tsa bile pedia ka a be etso khotso